Ya, tenemos que acá una tacho de basura Nine Stars que tiene el siguiente problema, ¿no? Que está malogrado el motor. Acá el motor y bueno, acá se rompió donde agarra el motor, y lo que hicimos es pasarle un pernito pasante desde el otro lado taladrando, así como se ve allí, pasante taladrando, ya. Entonces luego de eso le hemos puesto ahí un perno acá. Ahora no sé si se nota bien. Le hemos puesto un perno acá y le hemos puesto esto de aquí, pero luego no abría también. Adentro estaba roto y el eje estaba roto. Este es el eje. Le hemos tomado videos como ahí muestra. Aquí tenemos esta configuración puesto de este modo. Ahí como se observa, se ha roto el eje y tenemos que armarlo otra vez, así que vamos a ir desarmándolo por pieza para cambiar el eje que está roto. Este es el eje roto. Vamos a ver. Ya, luego de eso, lo hemos hecho, le hemos puesto un seguro con esta cajita de seguros para, bueno, y lo hemos cortado y he hecho la marca del seguro con esto de acá, un Dremel. Y de dónde conseguí el eje, de una remacha, de un remache. Le quité el centro del remache y de eso hice el eje. Y lo apreté con fuerza para que se ponga flojo. Y ahora ya solamente hay que armarlo, ya lo armé y ya está funcionando. Vamos a ver el resultado.